Disney star do tak ni chin tuna A-list celebrity nita Selena Gomez hi amel thatna le ngainatute beina wang ringot po in mitam tak du ron ania fashion khawvela po mi telom a hlo em ani inchei athiamin a style po in copy a hlo hle a chuti rualin inchei fu vak lo chang te po anei ve thomai he video a hian zai thiam le lemchan thiam Selena Gomez inchei na fu zualte le a inchei fu lo tumte kan thlir ho le dona comment section lama khan eng style nge moi iti per in ngai dan te kha in sum me lavinin lo soi ve don nia ama sabara chuan met gala sangni som panga Selena style rang hi tongkam pakhata kan soi fe don chuan felfai thek timaila kan soi swal om lave dikdeu zai tia soi thei po ani thawa achangkang hlia hlia ti te po in a soi theiang chu sangni som panga met gala a po hian Selena hi thomno felfai zai mai in thwamin a in lana he met gala a hian China through the looking glass ti chu Timatan man ania Selena hian vera wang kut chuak silk gown fual nal mai apian moilai berber te pho chuak thei tora thui a ha a reporters tam tak po in an fakhle a hetia mi sang tam takin an faka azuna anwai chung hian Selena ero arukin mi te shat pui lavin alo in sit ngoi thung kumsom pakwa a upa ani atangin Selena hian ama taksa a moi lo le china heti hunlaya a ri zong in thak danglam na salutuk thin te chu za puin a in cheidan engkim mai chu adiklo veka asha thin thu asoi hiala engma moi puilo nia ain shat laya sangni som panga met gala atana atak samil thapa thui kor a ha thei chu lom omathi thu asoi hiala ni apani na tan chuan sangni som pakhat music video Lalar love you like a love song music video a holpo awak na a kor hak lungmoi vela cheidet sep kha Selena best friend Taylor Swift thuron anga a hak ania Selena po in moi athile chin Selena chon he kor hi avoi khatna atana high fashion a han in thwam ve tum ne ina soya mase tu nu yan he kor anga idan hi a tha kani mela a fence ten ngen ma se a hak non le to lo tur thu a soi tlat mai pathumna sangni som pakwa premiere horror comedy movie Dead Don't Die premiere na red carpet a inlan tumin Selena hi ain duang nal le hle a Celine brand designer Heidi Sloney design mini dress dum aban puk ha in tereu lunglulama brand lian perpol Cartier tesiam zungbun le bengbe ain belbok asam chunok de hlekin aziala makeup artist hangwon gotan cat eye le nude lipstick a than sakte chu athom no hak zong nen hian anjang rol thakop mai alang sexy in a in cheina soilo berte zingami ania hetia a in chei chan velan zo chuan Selena hian hetiang han show vel hi achak velom atiani Palina sangni som pariat met gala Selena in chei fu lo tum soidon chuan sangni som pariat met gala a in chei dan hi soilan nge ngai ta jingami ani nge yang hemi tum hian Selena hian coach dress a ha a akor fol hak hi bible lang tu emo influence ni soi ania akor fol hak ai ma hian Selena makeup hian soi sel a hlo zoka Selena hi avun lang hang lutuk le darlon ang maya atak sa langin a makeup in a soi le si lo chu a fu lo kwal vel ta feka fans te be sei a phalovin fashion lam ngainatute tam tak soi sel a to pha na sa hle ani Selena hian hemi tuma a set fu lo na hi a she thiam ve hle a Instagram a chuan kor fol ha a atlan chelai video toy te posin met gala thalak indu lova katlan chelai ti in caption a ada nge ani hemi tum hian Selena che hi ti fu lo ani bek lova Charlize Theron po award ta don zana alawin noi fu zan lo ve a Selena hi azak lutuk bek em lawang chumo sangni som pakwa AMA Awards sangni som pakwa a American Music Awards sem ani zan khan Selena hian arwang amna zet mai chu hmuhnawm tham ani zia pho chuak le in Versace mini dress nen red carpet a ain lana he mini dress shing mil tur hian satin pam nal zai zoi tak mai le lunglu chi pui tham tak maya ora a hairstyle thar fan bob le a mini dress string te hi ain me in a khabechina asam tan toy chu asam sei kirdeu che thin tang chuan adang lamin mithar hlak ang main alanga Selena hian bob hairstyle hi aron vorlar le a hairstyle chuai to emo anti chu zan khathil thuwa thalai te hairstyle du ber aron ni le ngalani High School Musical 2 Kante rol chwa hi chuan tu po mai hi kanin cheidan alai ve theile ani in chei du chaulai ni ma sela du ang takin kanin chei le ngam si lo nen a boy thak thin le ani keirol che chiat hian milar tak te po azwa chuang bi khau lawa keirol ma ni to ka za na chang she chhowe tan ni laya camera tam tak le khovel mit fuk na ni bok nen celeb te tan po alu hai thak le ang
oga sangni pasari a High School Musical 2 premiere na khan Selena po hi ain cheidan a fu lo le tlat mai heng hun lai style lar tak tak te chu sheve karin aron induang chhuaka tank top central mong khuvel tura fual ama a let's rock and roll ti insia kal le skinny jeans dum a ha a sandal string pol lam langsar zet abun bok kumsang ni chho fashion lo mak zia fin fia na thata kani ome pasari na Oscar sangni som pakhat Sangni som pakhat Oscar Awards semna kha Selena Gomez Academy Awards semna a ainland masak bertum ni in Hollywood moina a phaulang chiang hle a in cheidan zong chuan atilang puitling in a classic de rai mai bok Selena hian Dolce & Gabbana gown sen larvat mai a ha a rong sen le avun hangai no be takte chu ain choi moi ema alang class le bek hle ani Selena hian Love You Like a Love Song a akor hak kha high fashion lam ati masak bertuma ngai ma se Oscar sangni som pakhata ain cheidan hi high fashion a chartel lo thei lawani Selena hi ain chei fu to vek hi chuan a fu chat thei hle ani Pariatna the game plan Pariatna hi Selena in chei fu lo na bok ni le in kumsang ni chhokha fashion khawvela hunza pui omberani zia tifia tu takte bo ani ome the game plan premiere sangni pasari anaya chuan Selena hi inlanin sweatshirt shingpol love print le denim dum ain bela choi thailo Converse black and white classic ngai maya bun bok ain cheidan hi amoi lo lam viau a yin a casual le lutuk dewani heti lai hian Selena hi no pangve mai lani ma se sweatshirt ne na movie premiere na akal chu a om ang lo ve bokani Pakwana AMA sangni som pakhat American Music Awards sangni som pakhat semzan khan Selena hian high fashion hi ain me zia alantir le a hemizan hian Giorgio Armani gown aron hatchwaka he champagne rong silk gown hian Selena yi angle decline ber atilang ne hle a amala kakthla in avi neckline thui tak mai te chuan a ombor vel po akhu tem ngang mai hemizan hian Selena le Justin te chu in kopin red carpet a ankal duna an chelo dunin Selena ngat phei chu sel bovi ani top mai ni hemi nu zela Selena le Justin te inkar thil theng chu soitur om to lo ma se kanla sha chak ber te an lani reng si ani hi Somna Flaunt Magazine Party Selena hian gown le mini dress ain me thei zia chu phatrwala ni lo ma se Flaunt Magazine tangzar na a mini dress ha ke ro hi chu faktu a in sel tu antam zok tlat magazine tangzar na hian Selena hi mini dress dum ok sang ni som pani kut chhuak a ha a Selena hian corneck line vi thuk tak moi takin lo ha photo thin ma se he kor kher hi chu athang fu lo vengang mai a design hi sang ni som hun lai mi ang mai ani a design chulma tak ni in belchian adol lo hle ani hemi tum hi Flaunt party ni ma sela ain the thil na hlei thei lo chu ani bere som pakhatna sang ni som ni pani TV premiere Nikum sang ni somni patni khan Selena Gomez hian serial Only Murder in the Building a khan achanga he serial premiere na a hian tunma a ati ngai lo tak mayin gown de sep ha in fence te lunglai a ne hle ani a shoulder gown hi dar pakhat chau khu silver rong ni in Michael Kors collection ami ania a kong tlem lang thein Hollywood moina aron choi chuak ne le hle ani Selena hian korpui de vemo uchuak tak a in bel ngai me ulava hemizan hi chuan fans te le reporter te po abara khai hle ani Selenator te tan chuan hetia chelo tak maya aron in lan hian ti ati tuile pekhle ani som pani na Met Gala sangni som paruk Met Gala hi Selena ta na ruat ani velo ani ma na Met Gala red carpet a ainlan hian soisel na hi adong nem jok fo mai Selena hian in chei chu athiam te me maya chuti rualin a hun lai style lar ho a copy ve thin hian kem chuan ama style nei sa apol dal fo ani Met Gala sangni som paruka khan Menace Ex Machina fashion in an age of technology ti chu an theme ania Selena hian Louis Vuitton gown a om lam leather le anwai lam polka dot chei ha in boot abun boka ain chedan hi theme nen ain milna soitura om chan lo hle a fans tam takin ngak lel taka Selena in cheidan tur an lo thlir lai hin hetia om se nei mang si lo in choi moi box si lawa aron in chei chu awang hian fans tam tak an lung hnur hle a Met Gala a hian Selena hi kalve to lo mai ro se ti te hialin an tong chhuak ani ole Selena hian in chei thiami DM comments lama lo soi vela chuan Milarte news hi ilo la subscribe ve lawani chuan khonga yin lo subscribe ve nge la Milarte chanchin ngainawm le hmuhnawm tak tenen kanin hmule don nia